Hermoso. Algo que ha sido de bendición, algo bonito que has visto, la cena, la comida, no sé, algo que te ha gustado, algún juego. En lo personal siento que... 3, 2, 1, ya se acabó. No tenemos tiempo para tanto, literalmente 5 segundos cada quien. Bueno, Ok. la exposición de la palabra... 3, 2, 1. La que ella ya dijo eso, nadie más lo puede repetir. Sigue. Vera, nuevamente somos hermanos. Hacia el otro. Ya nadie más puede usar esa, la de atrás. Pues si Vera va llegando, ¿no? Los juegos, especifica uno, son demasiados. La dinámica. ¿Cuál? El circuito. La del vaso con agua. La del vaso, gracias. Usted, verde. Convivir con todos. No, lo dijo. Ya lo dijo. Ah, ya lo dijiste. La comida, di, hombre. ¿Cuál? El huevo con frijol. Todos van a tener que decir algo. Ese. Di cuál. Sí, digo que huevo con frijol. Huevo con frijol. Gloria a Dios. Sigue usted. Las predicaciones de ustedes, todos los pastores. No, una. Ya lo dijo. Las predicaciones de ustedes. Conocer a Una. Jenny, dile. ¿Cuál? La Son de muchas. hoy. ¿Eh? La de hoy. La de hoy, gracias. Algo. Algo bonito, algo bueno. Algo bonito. No alguien bonita. Algo bonito. El gordo. Dale, vamos. Bye bye. Voy a regresar contigo. ¿Ande? El El cir- circuito de ayer. Aquí tú. El voleibol. Juega fútbol. Tú. ¿Eh? Ah, ya está. Ok, rastrera. Rastrera. ¿Ah? Rastrera. Tra bien. Ya dijeron. Vale. La dinámica de los libros de la vida. Del libro Ya. de la Biblia. Gracias. Sí. Algo que te ha gustado. Vamos, tú puedes. Algo que te ha gustado. Mira a tu alrededor. Mira lo que Dios ha hecho aquí. Regreso contigo. La playa. ¿Cuál? No, una. Los vamos a separar. No están casados todavía. ¿Cuál? Miren chicos, tienen que decirme una dinámica o un sermón, no pueden decir todas, no se vale. Digo, las conferencias. Ah, las conferencias, ¿cuál? Hoy hubo 3, 2 en la mañana, ahorita en la noche una. ¿Cuál? ¿Cuál? Hubo 2. Gracias, regresamos contigo. Algo que has visto aquí que te ha gustado, lo que sea. Voy a regresar contigo. Adelante. Limpiar baño. Ese tipo rojo. Los rojitos marcianos. Adelante, hermana. Usted también es marciana. La tienda. Bravo. Un aplauso para el tendero, Y coca. La fogata, gracias. ¿Dónde está el güerito? Se me quiere escapar. Una cosa. No te voy a dejar en paz hasta que me dices algo. Una cosa que ha sido bonito. Algo que te ha gustado. No, chica. ¿Una comida te ha gustado? ¿Cuál te gustó? El del tamalón grande. La manea. ¿Estaba rica? No estaba rica. La lenteja de hoy. Voy a regresar contigo. Litzy, ayúdale. Que no se enamore de ti en 3 segundos. Ya dijiste, te ibas a escapar. Una cosa que te ha gustado. No ponga la cabeza así con él. No. Los juegos de... ¿Cuál? La primera. Hoyo en el fondo de la mar.
Mañana vas a ir a buscarlo. Ok, ¿qué? ¿Mande? Ya lo dijeron. ¿Qué cosa era fogata? Yo lo dije. Ah, tú lo dijiste. Sí, se ve salteado. ¿Cómo es que te brinqué? Adelante, ¿qué te gustó? ¿Mande? Estar en equipo. ¿Qué equipo es el mejor? Oigan, ¡Los azules! ¿quién dice que el equipo azul es el mejor? ¿Quién dice? Ah. No te ha gustado nada. Todo ha sido feo. ¿Qué te ha gustado? Una cosita. Nada. La comida. Está muerta la pobre. Voy a regresar contigo porque tengo un pendiente acá. Ahorita vuelvo. Hola, papito, ¿qué pasó? Una cosa te ha gustado. ¡La arena! ¡La arena! ¡Eh! Ok. Una cosa que te ha gustado. Estoy seguro que algo te ha gustado. ¿El agua? ¿Cuál? ¿El de sabores o el de la playa? El de la playa. Está saladita, ¿verdad? Sabrosa. Ok, adelante. Ha sido bonito, ¿verdad? ¿Qué más? La porra que me gusta del equipo amarillo. Ah, la porra del equipo. Yo no escuché la porra del equipo amarillo. ¡Ey! ¿Cómo va? Amarillo. Amarillo. Ella dice que fue su cosa favorita. A ver, ¿cuál es la porra del equipo amarillo? A ver, escucha. Quiero escuchar. Adelante. Correremos con valor. Nuestro sol de justicia, Jesucristo es Salvador. somos amarillos, somos lo mejor. Somos apoyados por Cristo Redentor. Amarillo. Amarillo. Ok, gracias, linda porra. ¿Qué? Lavar platos. Un aplauso a todos los que lavaron platos. César va a llegar a su casa, hermana Silvia, y va a lavar todos los platos la próxima semana. Ya lo dijo, que le gustó lavar platos. Ya está. ¿Qué te gustó más? Todavía no sabes. Ah, la comida de mañana, ya te entiendo. Ok, ¿qué te gustó más? Las preguntas difíciles y fáciles. Estuvo suave. ¿Cuál te gustó más? La fogata. Ya lo dijeron. Otra cosa. ¿Ah? Ahorita regreso contigo. Las de anoche. ¿Cuál te gustó más? Eso. Ah, que cantamos hoy. Ah, que cantó ella. ¿Por la alabanza o por ella? Ajá, ya entiendo. Disculpen, es que dijo que le gustó la alabanza que cantó cierta señorita. Y le pregunto que si le gustó la alabanza o le gustó la chica. Cambió de color. Pálido, verde, anaranjado y finalmente rojo. Y la cosa rara, nunca se puso verde, que era su color de equipo. Ok, regresamos contigo. ¿Tu cosa favorita era? De participar con el equipo. Eso. Eso estuvo bueno. ¿A ti? ¿Bajo las estrellas? ¿O bajo las palmeras? Ah, sí, también hay palmeras. El aire, gracias a Dios por el aire de la playa. ¿Qué te ha gustado más? Dormir. Dormir. Eres de mi calaña. Dormir. Sí. Adelante. Ella dijo dormir, ¿tú qué vas a decir? ¿Eh? ¡Los mosquitos! Es de otro planeta. ¿Qué te gusta más? Nada. Tienes que gustarte algo porque esto es parte de la dinámica. Ok, ahorita regreso contigo. El sol. La quemada Mira de que hoy. todo el planeta de él. Ok, adelante. ¿Qué cosa le gusta más? Ser líder. Ser líder. Eso es bueno. ¿A ti? Campo de fútbol. Eso. ¿A ti? Todo. Ah, claro. ¿A ti? ¡Ah! Me gustó conocer a su hija. El Ok, machete. chicos, les voy a decir algo. A mí también me gustó conocerla. Pero la gran diferencia es que cuando yo la conocí me dijeron, aquí está tu hija. Y cuando se la presentaron dijeron, no es tuya. ¿Por qué? Oiga.
¿Qué cosa te gustó? El cangrejo. ¿Qué cosa te ha gustado? Los cangrejos. Pobre cangrejo. Ok, ¿ya verdad? David, No. Davidcito. Equipo verde. Oigan, los verdes también tenían porras o equipos verdes todavía. ¿Cómo va la del verde? A ver. Los verdes no tienen porras. ¿Dónde están los verdes? ¡Verdes! Ya se fueron. ya se durmieron. Los verdes ya. Hermana Maricruz, le puede bajar puntos a los verdes. No quieren ver tu porra. Ok, ¿qué sigue? Ah, los alemanes estaban divertidos. ¿Para ti? Mande. Ya lo dijeron. Otra cosa, por favor. La luna. Ya. ¿Sí? Es que aquí se ve bien la luna. Allá. Los dormitorios. Los dormitorios, sí. Grande espacio. Equipo de limpieza, sí. Eso. ¿Qué le gustó más? ¿Mande? La porra de los rojos. Y si yo les digo a los rojos que den su porra, ¿lo van a hacer o vamos a bajar también puntos? No, de veras. Rojos, tienen porra. A ver, escucho. ¡La Leila! ¡Y aquí los triunfadores! ¡Rojos y con afán! Mejor porra de Marte, ok. Lo malo que hoy es jueves. Ok, ¿qué le gustó a usted? ¿Cuál? ¿Cuál? Martes, miércoles, jueves. Hoy, ya lo dijeron. Gracias. Piénsalo, regreso contigo.